Ihi, akken i d-nenna, ad nkemmel di ttawilat i yessexdam ufellaḥ di lxedma-ines i tyerza. Wagi d yiwen le matériel spécial. C'est un, ad d-nini, yesɛa les disques, c'est un matériel trini, yesɛa les disques spécial. Les disques-agi sɛan uglan, atan am akken d-yettban zdat-neɣ, iḥercawen, d uglan i yesseftutusen akal. Uglan-agi, wali d'ailleurs amek i yettwaxdem s wuzzal azuran. L'épaisseur-agi, ad d-nini, attan di 2 centimètres neɣ 3 centimètres l'épaisseur des disques. Et en plus, yesɛa-d uglan akka, c'est-à-dire dans le sens-agi, amek ileḥḥu, u diɣen yesɛa même uglan i d-iffɣen dans le sens latéral. Même latéral, ha-t-ah. Wagi, mi ara iɛeddi ɣef akal ikerzen, ad yerẓ akk akerra-nni, ad t-yerr am uɣebbar, ad t-yerr am uwren. Wagi, ma t-yerr akkenni, ula d zerriɛa ur tettaf ara ugur i wakken ad d-temɣi. Axaṭer xas terqiqet zerriɛa am kra n ṣṣifat n yimɣan, u baqi ad d-temɣi. Di ttawilat diɣen i yellan, akken qqaren, di tḥeccact n lqerḍ, imi ur d-teqqim ara tinna n zik s leɛtab kan, s ugerraṭ neɣ s umger, tura diɣen développin le matériel-agi i yettawi utraktur, i yessishilen, am dagi, atah wagi d yiwet tmacint n leḥcic, l'ensileuse, tagi telha i la récolte, akka am le sorgho i d-nwala yakan. Wagi diɣen, c'est un matériel i yettjurru tracteur, akken qqaren, un matériel trini. Atah. Umbeɛd yesɛa ttawil amek ileḥḥu, syagi, s ttawil n utraktur, ayen umi qqaren dagi la prise de force. Atah syagi. Tagi ad tdawar alamma ad d-tawi le mouvement les courroies-agi, u ad idawar yiwen ttawil daxel-ina, yesɛa même rrwadi ccɣel-agi. Yesɛa wagi lembuḍ-agi ɣef sawen, ma yegzem leḥcic s la force-nni, ad iruḥ ad yali ɣef sawen, u ad d-yeffeɣ s yihin, ad t-id-iṭqir ar daxel n la benne n utraktur. Ttawil-agi, ma t-id-nwali diɣen s lǧiha n daxel, ad d-naf yesɛa am akken d lemwas. Ad s-nefteḥ akka dagi ciṭuḥ. Wagi, ad nsiked ar daxel-ina, xas akka d ṭṭlam, ad ɣ-ttbanen d lemwas. Lemwas-ina mi ddawaren, d wihid i igezzmen leḥcic, wa t-kkaten avec une force meqqren, i wakken leḥcic-nni yettwagezmen ad iruḥ ad yali daxel utuyut-agi i igan ccɣel n lembuḍ, akka i d-neqqar, ad iruḥ directement yettwagzem u yernu direct ar daxel n la benne. Ciṭuḥ n lweqt, afellaḥ ad d-yaččar la benne n leḥcic, u ad tt-yawi directement ar lmal-ines, mebla xilla leɛtab, yiwen uxeddam izmer ad isečč aṭas n testan. D tagi i d tafellaḥt n lweqt-nneɣ, akka i ilaq ad neddu i wakken ad uɣal tafellaḥt tesɛa lfayda, u diɣen ad nesnerni di lɣella-nneɣ. Akka ar timlilit.